Tvö mót af þessu tagi hafa verið haldin á Norðfirði. Móti sem haldið var í fyrra var eins konar æfingamót, en hitt telst þér alvöru mót og fór það fram síðustu helgi. Alls tóku 11 manns þátt í mótinu sem fór fram föstudag og laugardag í síðustu viku. Menn og konur kepptust við að draga þorsk, steinbít og ufsa upp í smábátana, en í flestum tilvikum voru þrjár stangir í hverjum bát. Áhugi á sjóstangveiði virðist vera talsverður fyrir austan og mikið af hentugum bátum þar til slíkra veiða. Austfirðir henta vel til stangveiðimóta, einkum þar sem stutt í góð mið, og ef illa viðrar má alltaf bregða sér innar í fjörðin í stað þess að aflýsa mótinu. Keppnisbátarnir fóru flestir út fyrir Norðfjarðarhorn og aflinn var sæmilegur þegar haldið var til hafnar síðari daginn. Alls veitust 1240 kíló á þessum tveimur dögu og vó þyngsti fiskurinn rúmlega 6 kíló. Pálmi Þór Stefánsson, fréttaritari okkar á Norðfirði, náði tali af forsvarsmönnum mótsins að því loknu. Þáttökun hefur verið alveg sæmileg, miðað við að þetta í annað sinn sem við höldum svona mót. Þó hefum við viljað fá fleiri heimamenn. Og kynjaskiptingin? Það eru fjórar konur, það vantar fleiri konur í þetta. En Stefán, aflabrögðin? Þau hafa verið þokkaleg, miðað við aðstæður. Það fiskaðist á annað tonn þessa tvo daga. Telur að veðrið spila eitthvað inn í aflabrögðin? Já, tvímælalaust. Það fiskaðist minna í dag. Og ég tel að það sé út af sólinni. Það sé of mikil sól.